Au-dessus de votre tête si vous utilisez Presto. Oi muche nandu falanu visca i kuhimi puzi visca le she na galdihu i muche lo ka misno i kuhi laha do kakne lo ka visca ruhe. I hudo visca ruhe, i mi visca ruhe, oi, oh, shladu, shladu. Mi turna tau lo savru, i kuhi mi turna tau no jande. Uhanai, ihenai. I eme tol mohi tau ti. I mohi shahu kai mohi gahu. I uh, wo sihau mi zvafahi le bar klastuzi. Oi, zgihe shushadu sai. Uhi, i mi žbikla le krasi bele zgižazo šohe. I že šalonu mi žbikla le zgižazo zohu. Mi šoha sumne hoi cali cali sai lo marna. I mapti hunai. I zaha muche lo kajibni. I tihe lo purshi zohu. Ti du le shlani traži dinžu dohe pi role terdi. Le vis tuzi šušulno lo trene. Dohe le tumno žiha lo ren garna šuzvati. Oj, i lovi garna zohu. Le mi taftahe shu plipe plipe sai. I le vi trene šohe shu hekri že barda. I mina muche lo kajuno filohe trene. I laha shuhi la samflir shu kakne lo kashiksi. Shoishoishbosoi, imizvatilechotli seidokartneshoviska, i uhanai mi najidge lonu rejgau le bartubelechotli je lodrata poisrana, i kuhi lahasai muchilukafadni, i aimizehi jarsho tau le sipkuha, i jebabo zohu mi jisha lonu vreta jeshu pensi nosteshi. I seidokakneshoviska le sipkuha shu nohe barda, i suhodashkana i tizohu dashri sihao i je suhoda lamdu i je varlek mihi i shanko i barda shanko i kuhi lejvinu zohu da purdi ja kelshi bostuzi i muche nandu falonu viska shaku i ti kibro dirshe minji sihao i mi kakne loka gasnulonu dandu falomi pastu, i že ti zohu vim kuha liha liha, i le vim stizu shu kalri sai, i mina gasnu i kuhi shinre, i že shoimi, i tahunai ti du lesip kuha, i kuhi shalebavlam de zohu, ai mi jarshu fido fesu hodrata nui shinri, i seifadni sehu ahusai mi viskado shasuhobalvi shoho. Shoishoishbosoi, i bavlamde, i blade, i baziku zohu aimi klama leshnita digesenta je shutroshi lonu zvafahi suhushersai, i tahonai se lahasai do juno sehu, aido kansami. I ti du le vrogai belemi sipkuha, i je koshatlu le namshutapla, i mucheluka larshudeko ziha. I loshmalu kumfa shu zvati ti, i aimi shatlu ruhe, i suhoda svofa, i suhoda žuvme, i suho šmalu župkuha shu zvati. I že tetritanbo, i že vidni, i že sohida shanko, i že lo festi tanhe shu zvati, i zaha kanca kumfa. I kuhi mi žinvi loduhu mi bahu viska rolo shinri zvati ti. I lo batke, i aimi shatke. Pup. Shoimi. I mi zvafahi le sperbau shohesihau. I shipra, i kosmaji. Foje oni devas verŝi sangon por aĉeti finan venkon. Mi havas Mi havas demandon. Shoi shoi, imi Shoi, imi nase bangulos bobau i ikuhimi se bangulos pero. Imi shazvati le shasnu kumfa shahe i mi kansa suhopendo noi triche mi i kuhi estas bonaj amikoj mi interŝanĝis perfekte. I muĉe zabna pendo ŝo topona i muĉe loka ŝatas i muĉe loka nelŝi lohe tokponahbao. Nu estas tre malfacila ne interŝanĝi la lingvojn. Diru ŝoho. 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 Shoishoishbosoi i bavlamde i zirde i shaku zohu mi muĉe loka fizbu. I suho tokpanahbao prenu shu shpedu fi mi ve lo suhu mi zgigao suho lo mi zgige bebao le tokpanahbao tezuhe lo nu lo sperbao prenu shu shilrefita. I aime zgigao re lo mi zgike vahudahi lo nu le temshi shu jae sejidge i je aime zgipli lo klulele poi lo pendo bemi shu teveshnu tezuhe lo steshi nu mi zgigao lo mi tokpanahbao zgike shaleshavde. I lahedihu nohe jae se platu mi i aime jarsho vahudahi lo nu mi kakne jajidge i je aido kanca mi. Estas li, Ronald Kingsley Read. Li estas kiu kreis la alfabeton kaj ĝi nomiĝas la ŝava pro tio ke estas ŝo kiu komencis la ideon, la konkurson. Tamen estas tiu homo kiu kreis ĝin. Dankon. Ĉu vi scias iomete pri la dezereta alfabeto kiu estas influita de la ŝava alfabeto? Oh, ne. Nu, bone, dankon. Nu, tiun penson havis ankaŭ Sonja Lan, kiam ŝi kreis la lingvon. Ŝia intenco ne estis por krei praktikan lingvon. Ŝi taksis tokiponon kiel memesprima artprojekto. Ŝi ne imagis ke kelkaj provus fakte uzi la lingvon por diskuti fakajn temojn. Kaj tiu ĉi folio havas la vortprovizo, kaj vi povas komenci vidi kiajn vortojn la lingvo ne havas. La lingvo havas vorton por unu, kaj du, kaj kvin, eble, sed tio kvin estas la sama vorto por mano, kiu estas la sama vorto por brako. Oni ne eĉ ne havas vorton por violkolora, oni devas priskribi ke tio ĝi estas blu-ruĝkolora. Vi ĵus aŭdis la Kuseti paroli pri la limoj de tokipono. Do kiel valoras? Kial oni lernu ĝin? Ĉu ĝi estas lerninda? Jes, ja. Do, ĉu iuj ĉi tie konas Gerda Malaperis? Do kial mi tradukis ĝin en tokiponon? En iu YouTube komentejo estis iu strangulo kiu estis esperantisto kiu ne kredis ke tokipono funkcios kaj defius iun ajn traduki al tokipono Gerda Malaperis. Sed mi tralegis la libron per vortaro kaj faris la tradukon. Estis fakte tial kaj tiel mi eklernis Esperanton, danko al la strangulo en YouTube komentejo. Mi kredas ke ĉio estas en ordo nun. Mi ludos mian kanton Jan Sepan Jan Wawa, kanto kiu uzas ĉiujn vortojn oficialajn de tokipona. Mon sili lukin sinpin, oko mayuna likute e kalama musisi. Pipilin yakin liton sie cielo samalen, la mia ke si eseroni piesun kepeken. An mama mie o, no kandena lilon wekatomo. Letea, lili muteli, antelon mesomi, yasima. Mio e palisa sitaleni loie, e monsuta suli, olin liua sotan lipualo mun li supalon insanimi, suno pilasso sewi o iaruikiliuta la pila pedonma, con pipana nasin litalo e miuta la ike pona. Wan likamatu, mani pilonam palu paliken ala kulupu, taso kipisiliaki ioko liawenko, kasi kuleli wile moli lon tempo mekapo, mi pilina pea, la misiketawa pimea, anusina. Mi lampan sono enia, panen leko kiwen li sui, mi toki alasa. Nasa mila mio e palisa sitelen mi loje, e monsuta suli, olin li waso, tan li pualo mun li supa, non insanimi, suno pilasso sewi, o yalo kili uta la pila vedon ma, con pipana nasin li talo e mi uta la ike pona. Sepan, yan wawa, yan piso elilawa mulukali, pakala, nilami mokukala, yan sepan, yan pali, yan pilon poka ali, semeli, yan meli, Pipoki seli ilo mi yo e palisa si talen mi loje e monsuta suli olin liuaso chan lipu alo mun li suparon insani mi suno pilaso sewi o yelo kili utala ila belon mar con pipana nasin talo e mi utala mi ke pona. Nu, ĉi tio estas traduko de kanto de ulo kiu loĝas estintece en mia urbo, Sallaga urbo, li nomiĝas Joe Hill, estis labora aktivisto kaj li verkis multajn kantojn kaj la angla versio kiu estas la originala estas la origino de Pie in the Sky. Do en Toki Pona mi tradukis tion Pan Nampa Wan. Sina sona e kalama musi ni la o pana kalama. 1, 2, 2, 1. Yan lawa sewi li toki sike toki o ala sina ike sina wile e moku lilia taso o nari toki e ni moku la sina nasa yan li yonu yo ala la kora pansui li lon masewi ona li panan pawan tawayan. Ona li yo e ilo kalama li wile toki e yano lupa ona li lampane pane mani ini la ona li toki e ni moku la sina nasa yan li yoanu yo ala la pona suia pansui li lon masewi ona li panan pawan tawayan. Yan li palitan ona olin anu li wile e pona lukin la yan li ike li kama yaki ona li seli lon tempo moli taso kama la ante li ken lon poka ante pinena kiwen sina ale o pana pali yan lampanjola mi toki e ni moku la sina nasa yan li yonu yo ala la pona suia pansui li lon masewi ona li panan pawan tawayan sikaya moku la sina nasa yan li yonu yo ala la pona suia pansui li lon masewi ona li panan pawan tawayan ona li panan pawan tawayan ona li panan pawan tawayan militan. Shoish bosoi, i bavlamlam, i hunde, i le 70 mi kan petau noja hajai fisbu, i kuhivahu da hilonu mi viska suhoshinri zohu, se la hadojuno sehu, ai mi sharsho, i kokanca mi. Iu volas diveni kio ĝi estas. Ĝi estas muzikilo. Nomiĝas Nazfluto. Oni montras sur la vizaĝo ĉi tion kaj ekmuzikas. Mi provos. Mi ne estas la plej lerta, sed vi aŭdos kio mankas al mia ekzerco. Kiel ĝi funkcias? Estas iu truo. Vi blovas enen, denter, super, de super per la nazo. Do pro tio vi devas meti ĉi tiun flakon sur la nazo. Tiu alia truo restas antaŭ la buŝo. Vi demandas kial, ĉar mi ŝatas la plej strangajn muzikilojn. Kiom ĝi kostas? Eble 10 dolaroj. Alia demando. Ĉu vi povus ludi O Kanada? Mi bedaŭras diri ke mi ne konas la melodion. Mi ja estas usonano, do mi povas memori la kanton pro tio. Yes. Do ni havus finan prezenton de Isabel! Mi lastatempe lernas kiel ludi la buŝharmonikon, sed mi ne multe lertas. Ĝi estas verŝajne iom fiaske. Ĉi tiu estas mormona himno, fakte. 帅伊穆卡尼什shaku i zaha lo hesperba prenushu jehu junofi lo taji belonu lifri lo zabna zabna sai i kehu mi prane lo ka nakan peta lahidihu i mi zabna sai lifri lo nu kansa lo tok panachaba prenu kujiha i ahu sai mi jidge shasuhu balvi lo ka zahu rehu lifri taulo simsa i se chenur ruhe sehu mi nohe jidge lo nu rejgao raulo jaise jisha mi keku kihu lo duhu mi dukse sho salshi i kuhi dojsh bosoi mi jidge lo ka stalizvati la Toronto sezeha lo jevi belire pimu ile rihorde zohu ai mi chrukla la silni lahu chadu jeshu diha tahezukte lo muche jaifadni i kuhi se lo sesperaba prenush taheshusku sehu nu tiel la mondo iras. Shwish bosoi, i bavlamde, i najde, i shaku mi litku le plaži, že shurama lo barja, noi tihe žajbuhuzgi behe, i že ahusai mi lifri lo muzgana sukozgi žazo, i shaku mi zvati le trene, mi žim bilo duhu namuče barra fale temši pelo no litru. Next stop, University Avenue. I lo drata ke sperba preno shushaho zvati, i kuhi mi žajlerši ruhe. I, Next stop, Manning Avenue. I mi puzi terna tau le shmene bele plaži poi žajbuhu šliva le trene, mi ničulo nu šliva. I shaku zohu sahu mi dzukla. I kuhi mi žindilo duhu mi žbi biho tau le barža. I uhi oi sahi i sihao mi žbožbo zuhe duhe roi. I kuhi shaku zohu mi žindilo duhu mi klama faha lodrata. I mi puzi zva fahile barja. I sihao jaha nandu falo nu fashki. I tishu srana. It's a one-way street! Well, at least get off the one-way street. What's the f***ing bright red sign at the top of the street? Sign is bright, the people. I mi muče lo casas dile. I famoles gike mi shash libele barja. I shaku mi jersi lo drata ke sperba prenu. I zabna že pluka saj nište. I kuhi mi tatpi ruhe že shu nohe džisha nu shasnu. I se kihuvo mi trihe. Dios. I mi registras iomete kaj loĵbane parolas. Nu, estas terurega. Kiel oni dirus saluton, ekzemple? Estas ŝoj, sed mi diras ŝoj ŝoj, mi estas Saluton, saluton. Toki, toki. Yes, Ŝoj. yes. Ŝoj ŝoj. Ŝoj, ŝoj. Se vi deziras diri dankon, oni diras kihe. Do tio estas via loĵbana leciono por la nokto. I lo drata preno ŝuĝiŝa lo nu pilno lo relhilmahe dohe lo nu ĥrukla i tumfaklihu kunaj. I muĉe prudahu falo prulahi nu mi sen marŝer lo relhilmahe. I uhasai mi jaha morĝi lo duhu makaŭtaĝi. Shoho relhilmahe, mi shashriva le relhilmahe shohe. I muĉes dilemi. Ofte Yes. Inklusive longa and the ladies. Yes. Yes. Ah, finfine. Ia misnala luka hrukla le chotli kuhi mimuche luka chaji. Kopi Ishaku zohu mi siskutalo pizza. Ila shartu proga shua kusra loduhu namuchi luka darno. Seki hubo aimitum paklihu. Ihe nai. Uhe imisno paplachipi. Shui imisha zvatile pizza gusta. Ikona sigja dambahu doi verba. Ije la bavlam de zohu, zahu da jedi kukula Torontos. Iwo misnala loka shpashvile pizza. I amishimvi lo duhu mi žibni shu zvatile chotli. I masno i kuhi mi žibni loka zvati. I miklamati shele pulamde ezuhelonu sodva shpashu. Mi zvatile chotli wo sai misha zvatile misikuha. Wo sai, i zabna sai jevi hunai, i mi muchelo kasestile, i ai mi cansado za hurehuku, shale bavlamde, shoho. Shui bosoi, i bavlamde, je pelde, i le shabde zohu mi nichu lo nuklama lo zdani belopendo bemi, i mi rolte lo klulele, poi le pendo shu te veshnu, chaumi, te zuhelonu mi kakni lo ka zgigao buhu le sperabao nunchmaji, i kuhi buhu le mi zdani pe le silne lahu chalu, mi ralte rau klulele, i sekihu bo mi gishalonu le shnino klulele shu binho lo ka gubni klulele sho runbao, i ai le runbao se sheshmu shu pilno levi klulele, je shu zgigao sohi zabna sai zgike, i sekihu bo ai mi dunda fi le mi pendo poi chabju la Torontos, te zuhe lo nu le klulele shu te dunda baku lo drata pendo sho runbao, i muche melbi sidbo pehi. I ti du le klulele i koshatlo, i jiha mishiska lo shmalu nochi bao le tokponaha bao, mishusku lo simsabe lu shui skipre, i levi zgichi shu jairinka lo nu mi muche lo kagleki. I sekihu bo mi jisha lo nu za jairinka lo nu do jiha muche lo kagleki. I kolifri lo zabna mi hela jande. Iu lihu. Loi hoi log ta, i mi muche lo profundi levi vemsia, i rau gavedma raba. Inowi, i levemsia no gavedma raba. Ibo ya gavedma sushutri. I koshatlu le archokuna, i muche lo kamanko i kuhi koshatlu. Mi zvati lo panka že shudzukla i že mi viska lo archokuna. Shoi archokuna? Jen pi kalama li pana e pilin monsuta tawa kies de Santa Kalu. Mi ken ala lukin, pime ali wawa. Shui bosoi, i pavlamne, i rihorde, i mi puzi shliva skishu fi le chotli prenu, i je baziku zohu, ai mi klama le vinjichana, i ai mi hrukla le silnalahu chabu shale shabde vaoli haliha, i mi muche se pluka lo nu zvati la Torontos, i zabna je melbi sai chabu, i je ahu sai doji halifri, so hi zabna shalonu zvati peha kahaimi, i ahu baku mi zvati ti shalonu mi nabilga sohida, i kuhi vinjichana ai, i vahudahilonu mi najidge lo ka rejgao suhodrata zohu, kosnura i kolifri sohi zabna, i je liha liha, ai mi cansado sha suhobalvi. Shoho. Hey.